إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله. وصلى الله تعالى وسلم على محمد وآله وصحابته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد. Ай, бусалба вежарий, вай сих-сиха хьагӀ а дой, сих-сиха калла а доккху вай иза. Далла гергахь чӀогӀа ирча а долуш, Къуръан чохь а, суннат чохь а, шайгахь хьекъал долуш болчу наха а, кхетам дайша а, дӀатеттина а долуш, ирча а долуш долу цхьа сакхтал. Иштта сакхтал ду иза, бусалба вежарий, шех массо а зуламаш хьадуьйлуш. Массо а зулам, массо а питана, массо а ши доттагӀа вовшах валар, гергарнаш вовшах бохар, захалш галдийлар, байш аккха дисар, доьзалш шайн дай-наноша дӀасакъаьстина доьзалш бохар, ша берриге бохам шегара схьаболуш, ирча къа ду иза. ХӀун къа ду иза, бусалба вежарий, аьлча, иза дер ду а, корта бахош хила йош йолу хӀума лелийра. Тахана хьехамаш бо вай. Даиманна дӀадуьйцуш ду вайга, хьо кхоьллина волчу Дала ца магийна хьуна иза. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хӀара аьлла хьуна цу хьокъехь, бохуш хьан дуьйцушехь, и Дала бохург дитина, ша Делан дазонал тӀехволуш вуй хууш, Делан омрах вугӀуш вуй хууш, Делан оьгӀазлон ша кӀел воьдий хуушехь, Делан Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, неӀалт бух ша воьдий хуушехь, хӀетте а и боьхалла харжа а хоржий, оцу маларх а кхетий, я кхоллуш ерг, тухуш ерг хӀинца дукха ю уьш. Оцу белхаца дӀалелаш вай вежарий бу уьш. ТӀаккха сийлахьволчу АллахӀ Дала шаьш лелош болу некъ нийса боций хоуьйтийла царна. Сийлахьволчу АллахӀ Дала оцу балхах юхабохийла уьш. Цхьаммо юьртарчу 60 шарна дехьа а ваьлла, къанвелла стаг ма ву иза, 60 шарна ваьлла волу стаг воккха стаг ма ву. Шен дӀаваха кечам бо хан тӀекхаьчна санна. Жима а валла, Ӏеса а хилла, галваьлла, сонта а хилла, кхетам а ца хилла, лелларг санна ма вац 60 шарна ваьлла волу стаг. Цуьнгахь хьекъал хила деза. Цуьнгахь кхетам хила беза. И къежвелла, цуьнан могушалла гӀелъелла. Цуьнан дуьнен чохь цо йоккха хан кӀезиг елла, цуьнан дукха хан ца йисина. 60 шарна дехьа ваьлча, 10 шарна волийла, 15 шарна волийла, кхин дехьа вер ма вац. Вай кхин дуккха да хьалха санна, вай дай 100 шарна а бевлла, 110 шарна а бевлла. Цаьргахь могушалла хилла, тахана вайгахь оццул дакъа могушаллаш ца йисина. Вай кхоллург цӀена яц, дуург цӀена дац, массо а вай могушаллаш дӀа ма евлла. 60 шарна ваьлла хила волуш стаг иза жима вац. Иза шен берийн бераш долуш, царна кхетам бала а безаш, царна хаза нийса некъ гайта а безаш, царна хьекъал дала а дезаш стаг ву иза. Цо и ша молуш хила долуш долу къаркъа шен царна хилар ву иза. Хьала а эбина, элира боху: «Ванах, аса юьртакхеза Ӏумарина хьуна юкъе хӀун доьлла хилла те?» аьлла. Иштта цундела, юха и сан аьлла дела, АллахӀ Дала къахьдойла хьуна иза мила валахь. АллахӀ Дала аса хӀуманах юхаваккхийла хьо мила верг, валла ца доьлла вайна юкъе хӀума аьлла. АллахӀ Дала хьарам дина-кх иза. АллахӀ Делан оьгӀазлонга ма гӀахьара хьо. АллахӀ Делан оьгӀазлон, Делан элчан неӀалт кӀел ма гӀахьара хьо боху вай, кхин ма боху вай. Оьзда хилахь, цӀена хилахь, АллахӀ Дала хьекъал а делла, хьайбанаш хьакъаствина ма ву хьо, юхане хьайбане хьесапе ма гӀо хьо боху вай. Сийлахьволчу АллахӀ Дала кхетам лойла вайн массарна. Дала Къуръан чохь боху: «Я айюхаллазина аману», хӀай ийман диллина нах. Ийман диллина болчаьрга АллахӀ Дала кхайкхам бо. «Иннамал хамру вал майсиру вал ансабу вал азламу риджсун мин Ӏамалиш шайтани, фаджтанибуху лаӀаллакум туфлихьун». И малар, корта бахош хила йолуш хӀума ша ерриге а юкъа йохуш ю шуна. И малар, аша ловзош хила болуш болу, тӀаккха азартный играш, и кхаьжнаш, и ша берриге и белхаш боьхалла ю боху Дала иза. Боьхалла ю иза. Иблисо юкъабаьккхина, Иблисан некъ бу иза, иблисан белхаш ду уьш, иблисан ловзарш ду уьш боху сийлахьчу АллахӀ Дала, оцу балхах ларлолашна, тӀаккха шу декъала хир ду шуна боху. إنما يريد الشيطان أن يوقع بينكم العداوة والبغضاء. Оцу шайтӀана шуна юккъехь цабезамаш хила лаьа шуна. Шуна юкъе девнаш эго лаьа шуна цунна. Шуна юкъехь девнаш хила лаьа шуна цунна, стенца? في الخمر والميسر. Маларций а, корта бахош хила йолуш хӀуманца. Ловзош йолу азартный хӀуманций а, ويصدكم عن ذكر الله, оцуьнца а шу АллахӀ Дела хьехорах духадетта лаьа оцу иблисана. وعن الصلاة, ламазах шу духадетта лаьа цунна. فهل أنتم منتهون боху Дала. Шу совций? Мел боккха кхерам бу хаьий шуна иза. فهل أنتم منتهون бохучунна боккха кхерам бу иза. АллахӀ Дала кхерам белла вайга, шу Ӏад Ӏай боху АллахӀ Дала. Аллаху акбар. ТӀаккха со ца Ӏа бохуш верг боьха вац тӀаккха. ТӀаккха со юха ца волу бохуш верг боьха вац тӀаккха. Цхьаболчара шен некъ бало, о, по праздникам. ХӀун праздник дуьйцу ахь? Бусалбачу нехан шиъ бен праздник дац, гӀурбан денахь, Ӏийд денахь ма лахь тӀаккха. Мичахь ду кхин праздникаш? СубхьаналлахӀ. Вайн элчано боху, Ӏалайхиссалату вассалам: «من شرب الخمر», корта бахош хила йолуш йолу лелийнарг мила валахь а, «سقاه الله من طينة الخبال يوم القيامة», АллахӀ Дала жоьжахатен чохь тӀийнатул хабал мийлор ма ю цунна. Асхьабаша элира: «ХӀай Делан элча, и хӀун ю те?» Элчано аьлла-кх, Ӏалайхиссалату вассалам, жоьжахатен чохь богуш, уьш богучу хенахь, цара схьаюьйлуш хила йолуш йолу боьхалла, соьла цара хьадуьйла хьацар, я ерриге боьхалла цунна тӀеӀенор ю боху АллахӀ Дала. ТӀаккха царел бухахь хила везий иза? Жоьжахатен чохь хила везий иза? СубхьаналлахӀ. Оццул дакъазалла муха харжур ю те? Муха харжур ю те оццул дакъазалла? Кхечу хьадисангахь вайн элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, къаркъанах юха ца волуш хила волуш волниг, маларх юха ца волуш хила волуш волниг, цунах тоба ца деш, эцунах кеча хила волуш волниг, юха тӀаккха боху шуна, кхаллаш ерг, уьш ерг, тухуш ерг, буттуш ерг, эцу юкъа йогӀу шуна. Корта хьан бахош, хьо хьайн хьекъалах вогӀош хила йолуш йолу ша ерриге эцу юкъа ю шуна. Эцу кхана догӀучу къематдийнахь АллахӀ Дела хьажур ма вац. Эцу мудминул хамрех АллахӀ Дела хьажур ма вац боху кхана догӀучу къематдийнахь. Къиношех цӀанвийр ма вац цо иза. Гечдийр ма дац цо цунна. Къинхетам цуьнга хьожур ма вац иза. Лазош хила долуш Ӏазап хир ма ду цунна. Аллаху акбар! Вай-м хийла мел маларх бала бен нах дӀабухкуш дай. Вай уьш ца дийцарх. Мелчах вала а велла нах дӀабухкуш Ӏаш ма ду вай. Аллаху акбар! Ма дакъаза тӀаьхье ю, сийлахьволчу АллахӀ Дала ирсе тӀаьхье йойла вай. Къаркъа молуш хила волуш волниг, Делан Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, неӀарта кӀел вахана иза. Делан Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вай ма-аллара, вай аьлча хӀума хӀун доӀа хир дара, вай санна йолуш йолу, даьӀахь ийман доцуш хила болуш болу наха дина доӀа. Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, неӀарта дийца неӀ дина цунна. Цунах тоба а дина, оцу хӀуманах юха ца ваьлла хила волуш волчунна. Амма баъду, тобанна неӀ АллахӀ Дала шен къинхетамца хьаеллина. Тахана дохко волий хьо, оцунах доггах дохко ваьлла, цул тӀаьхьа хьайн дахар нисдина, дика Ӏибадат санна дӀаволлой хьо, АллахӀ Дала гечдина хьо. ТӀаккха хьовсийша, ма къинхетаме ву АллахӀ Дела. Мел къинхетаме ву иза. Делан Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, иттан неӀалт даьлла ша. Иттангахь неӀалт ду, итт хӀумангахь неӀалт ду аьлча, цо цига хьахийнарш муьлхарш бу? И доккхуш верриге, и кечдеш верриге, тӀаккха и молуш верг юьхьа ву, тӀаккха и тӀедохьуш верриге, и охьадуттуш верриге, и охьадотта меттиг кечбеш верриге, эцу къаркъанах, эцу молуш хила волчунна, и къаркъа дуьххьара дуьйна, эццахь къа а хьоьгуш цунна, и мала цунна бете хьадаллалц, цуьнан содействие йинарг ша верриге юкъавалийна Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. НеӀалт хилла царна аьлла. АллахӀ Делан неӀалт. АллахӀ Дала къинхетамах гена ваьккхина бохург ду неӀалт. Жоьжахатен чу гӀур ву Делан неӀалт шена хилларг. АллахӀ Дала Ӏалашдойла вай шун оьгӀаздонах. Тахана шиъ-кхоъ сацавина вай, тахана хӀоккхул дӀа богӀушехь, Варийлаш бохушехь тахана къаркъанаш кхоьхьуш нах бу вай юьртахь. На дому. ЧӀогӀа накъосталла деш бу уьш. ЧӀогӀа вежаралла деш бу уьш. Да дохьий, цӀа хьан дохьу, цӀа хьан ваха а ца веза. Цаьрга дӀабоху вай, аша тоба ца дой, АллахӀ Делий, элчаний неӀалт кӀелахь ду шуна шу. Тхуна шу гучудовлий, иншааллахӀ, оха совца деза, шул хьалхане совцабарх терра. Сийлахьволчу АллахӀ Дала дохко дохийла шу. Муьлш уьш балахь, мича уьш балахь. Уьш ламазе бохуш, уьш рузбане бохуш балахьарим, уьш лардахь кхетам болуш нах балахьарим ма, уьш вай дуьйцуш цхьа жиммалц кхета а кхетта, юхабевлла хир бара, уьш хӀо чу богӀуш бац, и тайпа нах. Уьш хӀо чу богӀуш бац, делахь, хӀара хезар дац те царна? Делан неӀалт кӀелахь ша вуй хаийла цунна. Нахана къаркъа дохьуш верг. Нахана къаркъа дан мала меттиг кечъеш верг. Цунна хаийла ша Делан неӀалт кӀелахь вуй. Делан оьгӀазлон кӀелахь вуй цунна хаийла ша. Латта тӀехь бохамаш беш беллачарах бу уьш. Латта тӀехь бохамаш беш бу уьш, ткъа АллахӀ Дела латта тӀехь бохамаш бераш безаш вац. Цо Къуръан чохь хьан боху: «والله لا يحب المفسدين». Безаш ма вац ша латта тӀехь бохамаш бераш. Ткъа маларш, корта бахош хила йолуш йолу хӀуманаш, наркотик, ша ерриге а нахана юкъахь яржош, муххале а бусалбачу нахана юкъахь яржош хила болуш болу уьш, царелла боккха бохам беш цхьа а вац. Царелла дукха бусалбачу нахана зе деш цхьа а вац, цундела АллахӀан неӀалт ду царна, элчан неӀалт ду царна, массо а бусалбачу нехан неӀалт ду царна, АллахӀ Дала мел кхоьллина хила долуш долу малайкачу неӀалт ду царна. Саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вайн элчан къамел ду иза. ХӀара хӀун нисдан валло те, эцциг ваха а вон, эцциг етон, цхьа кӀеззиг хӀума а яьккхина. ХӀара хӀун ваха валлар те? И хьарам даьхни даккха а даьккхина, Делан элчан, Делан элчан неӀалт царна даьккхина хила долуш долу ахчан царна чу а вахана шен доьзал бузо валлар. Царах шен накъостий хир бу меттан кхана долчу къематденахь. НеӀалт царна даьккхина хила долуш долу даьхних кхиийна хила болуш болу доьзалх царна шен накъостий хир бу аьлла хета. Хир бац дерах. Делан оьгӀазлон тӀехь динчух цхьана а хӀуманах хир дац шуна дика боху. Делан оьгӀазлон царна, зуламан царна, бохамаш бар царна, Делан дозанаш хедадар царна ахь дина хила долуш цхьана а хӀуманах хьуна беркат хир долуш дац хьуна. Дуьнен чохь АллахӀ Дала бекхам бийр бу хьуна, кхана догӀучу къематде АллахӀ Дала сийсаз вийр ву хьо. Делан оьгӀазлон царна дина боху буй, цуьнан бекхам сихонца царна хир болуш бу-кх. Бахьанаш хӀун ду тахана? Маларш буьйлуш хила болуш болу нах, уьш вайн юкъахь хӀинца а хӀунда бу, хьехам ца бо дела аьлла бу те уьш? Я Дала, Делан Элчано бохург царна дӀа ца кхачадо, кхачадо дера-кх. Тахана санна и кхачо аьтто вай хилла а бац. Тахана санна мохь бетта вай аьтто хилла а ма бац цкъа а. ДӀадуьйцуш ду, дӀадуьйцуш ду, хӀетте а шайн маларх а кхетта, дӀалаьтташ бу, а меттан остановкехь а, кешнаш цӀандечу хенахь а, ша дерриге а массо а жигаловский, мел йолу хӀума ша ерриге а, эццуле машенаш хӀиттайой, эцу беша дӀакхуьйсуш, ша ерриге а массо а хӀумаш дӀакхуьйсуш, субханаллахӀ, белла хила болуш болчу нахаца оццул неуважение муха хир ю, валарца оццул неуважение муха хир ю, кхана Ӏуьйранна эцу латта бухахь ша хила везаш волу. Ма хӀиттае машенаш, дӀадовла, кешнаш уллехь вай дайша даиманна а, и уллехь довлучу хенахь а, и хӀума доккха хеташ. И валар боккха хеташ. Царна Дала гечдойла царна бохуш, вайн боккха хеташ хила болуш болу боху тахана, улле охьа а хевшина, церан самукъадоккхуш цхьа нах бу-кх тахана. Гел мел делла хӀума дуьйцуш бу уьш цигахь. Оьзда къамел деш волу стаг цига хиъна Ӏийна ма вац. Машен шучча а теттина. Оцу хьабеш хӀинца хӀокхе а баьхкина, хьо метте пиццанаш шайна тӀе а кхоьхьуьйтуш, заказ еш, и пиццанаш кхоьхьуьйтуш, кхидерг а кхоьхьуьйтуш, и меттехь пивнаш муьлуш Ӏаш бу. Эхь хӀунда ца хета? Ӏуьйранна хьалха хьо шу цигара мусар, массо а пиццанаш чохь йолу а, массо а, и цӀа йохьуш хила йолуш, заказ йина хила йолуш, и хӀумаш. Ткъа японский ямаш хӀун ю тхо? Иза уьш ша ерриге церан нехаш цигара хьалахьош ю шуна. Эццигахь пиво шишанаш хьалахьош ду шуна. Валлахи, биллахи, таллахи, суна тахана дийца эхь хета иза, хӀо юьртахь и тайпа нах бу аьлча. Суна-м эхь хета иза. ТӀаккха юха, тӀаккха хӀо чохь уьш дукха хир бу аьлла а ца хета суна. ХӀунда аьлча ламаз мархий а долуш, рузбане вогӀуш хила волуш стаг оццул оьзда воцуш, оццул боьха а, оццул Делах ваьлла а хуьлийла доцу дела. Эхь ду иза. АллахӀ Делах эхь ду иза. Маьждиг ду-кх суна уллехь. Делан хӀусам ю хӀара. АллахӀна Ӏибадат хӀусам ю хӀара аьлла, оцу маьждиге сий ца деш хила волуш волниг. Делахь, Белла нах бу-кх уьш. Кхана Ӏуьйранна со а вала веза-кх, ас хӀун кечдина те аьлла, оцу валарх ца вешаш хила волуш волниг а, иза боьха хӀума хила езаш ю. Хуьлийла а дац. Боьха стаг ву иза. Бусалба хуьлийла а дац иштта. Ламаз хан тӀе кхаччалц къорроле мотораш бага а беш, оцу машенашкахь топпашкахь а Ӏай, аьлла, и молла кхайкха волавалар царна дӀакъаьхки уьш. Аса маьждиг гонахьа тӀап олий бовр бу хьуна уьш. Ламаз дина девллачул тӀаьхьа юха схьагуллур бу хьуна уьш. Церан кийранашкахь джиннаш ду боху аса. Джиннаш бовдош бу уьш. Джин ду и азан дечун догуш дерг. Цо бовдуьйтуш бу уьш. Маьждиг чу ма ца богӀу уьш. Ва субханаллахӀ, хӀей, шу дукха дахарш, Дела реза ван хилаш. Само е, лар тӀе дуьйла. Даиманна а, тахана хьоьгахь йолу могушалла хир яц хьуна хьоьгахь. Хьо мичча хенахь вала тарлуш ву хьуна. Мичча хенахь цамгар кхета там бу хьуна, дукха онда нах дӀабевлли хьуна ахь. Хьо тӀаьхьа замангахь дукха онда нах. Эцу цамгаро дӀа ма биги вай. Хьан ма чӀогӀа бӀабелла хьайх тӀо. Сийлахь волчу АллахӀ Дала шех кхералла дойла вай. Сийлахь волчу АллахӀ Дала эцу Дела реза воцучу хӀуманах кхеташ мел хила волуш волниг АллахӀ Дала цхьа хьекъал, кхетам лойла цунна. ВаллахӀи, церан хӀусамнаной боьлхуш, шайна цӀа кхоьхьуш ма ду и къаркъанаш бохуш. Боьлхуш церан хӀусамнаной бу шуна. И боьлхуш хӀусамнаной а, эцу чохь цо къаркъа а мел, цо девнаш деш, цо белхош хила болуш болу и кегий бераш, церан хьакъ шех хьаьрчар дац моьттуш валахь, церан къа шех хьаьрчар дац моьттуш валахь, шех галваьлла хьуна иза, валлахӀи, Дела оьгӀазвахар хир ма ю цунна. Сийлахь волчу АллахӀ Дала гучубохийла зуламхой. Сийлахь волчу АллахӀ Дала юьхьарш хӀиттабойла зуламхой. Царел баккхий зуламхой бан а бац-кх. Сийлахь волчу АллахӀ Дала шех кхералла лойла вайна. Сийлахь волчу АллахӀ Дала баккъалла хила долуш долу ийман лойла вайна. И тайпа белхаш вайна юкъахь хиларе бахьанаш, уггар бахьана, хьалхара бахьана хӀун ду? Вай, вай дин Ӏамош ца хиларе, вай, вай динах тасаделла ца хиларе, вай кегий болуш дуьйна вай доьзалш Ӏамош ца хиларе, эцу баккхийчу наха шайн доьзалш масал ца гайтина хиларе ду. Тахана къаркъа муьлуш хила волуш волу стаг, я шен дерриге дахар къаркъа муьлуш, зинаш деш дӀалелла хила волуш волчо, хӀун масал гойтур ду шен хьалакхуьуш волу доьзалхочунна? Сан да лелла, и со лелар иштта бохуш, хьаьжча беш бу. Цундела ша воккха хиллехь, ша воккха хиллий хаахьара. Шен бере бераш долуш болу нах мукъа лар а бахахьара, сийлахь волчу АллахӀ Дала кхетам лойла-кх вайна. Сийлахь волчу АллахӀ Дала шех кхералла лойла вайна. Сийлахь волчу АллахӀ Дала и маларш вайна юкъе дӀадохийла. И корта бахош хила йолуш хӀуманаш вайна юкъе дӀайохийла. АллахӀ Дала и бохха вайна юкъехь беш, и баржош а вайна лелаш хила болуш болчу и Делан мостагӀий буй, и АллахӀ Делан мостагӀий, бусалбачу нехан мостагӀий, АллахӀ Дала сийсазбойла уьш. АллахӀ Дала сихонца бекхам бойла царна, хӀунда аьлча малӀунийнаш уьш болу дела. АллахӀ Делан неӀалт хилла нах уьш болу дела. أجارني الله تعالى وإياكم من عذاب أليم، وغفر لي ولكم وهو الغفور الرحيم. آمين أجمعين.